peb cov VIP tab tom taug kev yuav los mus txiav hlua ribbon na, qheb lub xyoo tshiab rau sawv daws. Ntshaw tag tau peb tsoom Hmoob nom Hmoob tswv cov coj noj coj ua, nrog peb mus qheb lub xyoo tshiab, kom txais tej nom tej tswv tej niam txiv laj mej pej xeem na. Txiv Tshaj, lub xyoo tshiab nyob hauv lub zos Milwaukee no yog ib lub xyoo tshiab uas loj tshaj plaws nyob hauv lub xeev Wisconsin no na. Es cov tuaj thiab cov tab tom los mus kev coob coob no ces puav leej yog tib co nom tswv loj thiab tib co neeg tseem ceeb tshaj plaws es sawv daws thiaj li tuaj ua cov VIP yuav los mus txiav lub xyoo tshiab no. Es wb caw nej sawv daws thiab, txawm nej tsis nyob no los nej ho nrog peb mus txiav hlua qheb ib lub xyoo tshiab, foom koob foom hmoov pub rau tej niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kom cov ua laj ua kam, lag lwm luam los kom muaj nyiaj nplua nuj, kom noj kom ntawv los kom tau lawm, ua nom tswv los kom tau. Thiab nej txawm tsis tau nrog peb mus los nej pom ces nej xav tias ib yam li nej twb nrog peb mus lawm. Yam twg zoo los yog Hmoob zoo ces kom sawv daws zoo. Zoo siab tshaj plaws na. Ua tsaug na.